Ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vata tale kina vei kemuni kece sara gone ena kena vakaburi tu mai na porokaramu vakarautaki oqo, na Tali Magimagi, ena veisiga Vukelulu ena 8 na kaloko ena yakavi. Dua tale na macawa vou vei keda ena macawa oqo, kau vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara ena kena vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki oqo. Vei keda ena veiyanuyanu, vata tale kina vei keda ena veiyanuyanu, vei keda ena veiyanuyanu, vata tale kina vei keda ena veikoro vakaviti, vata tale kina vei kemuni na sema tiko mai vanua tani. Kau vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai vakalevu ena Tali Magimagi ena gauna oqo. Ia, ena macawa oqo, au vakabauta ni levu sara na mate sa tara tiko na noda Viti ena gauna oqo, kevaka e tauri na wiliwili ni lewe ni vanua era vakaleqai tiko na gauna oqo, era leqa tiko ga ena mate sureti. Sa koya na kakana se na ka ga eda biuta lomada. Kau vakavinavinaka ena siga nikua ni mai tiko vata kei keda na noda vulagi tiko na siga nikua, tabana ni veiqaravi ena Juice Fiji. Ni bula vinaka sir. Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka, Tau. Vakavinavinaka na nomuni veisureti na siga vinaka nikua. Ni vosota ni sa voli tale i kabani. Lakolako ratou na McDonald. Io. Io, ni bula vinaka. Au vakavinavinakataka na nomuni veisureti. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna me bau mai dua ga noqu vakamacala lekaleka na baleta na kabani na Juice Fiji. Bera ni daru qai veitalanoa tiko yani, rawa ni vakamacala tiko kemuni mada, e so beka na rai lomatarotaro tiko ena siga nikua, o cei beka o kemuni, e so beka ra dau vakarogo tu me baleta na tabana ni veiqaravi oqo na Juice Fiji. Io, ni bula vinaka. Na yacaqu o Panapasa Daunakamakama, au cavutu mai na yanuyanu vakaturaga o Bau, na yasana o Tailevu. Na tinaqu e cavu mai na yasana o Cakaudrove, ena koro Valenisau. Vinaka. Sa dina. Ia, daru sa tekivu lade mada ena buturara ni veitalanoa oqo, ni bera ni daru qai tara yani na Juice Fiji ena kena mai tauyavutaki. E vei beka na vanua ni a tekivu veiqaravi tu mai kina ni bera ni o ni qai mai raica na, se lako mai na nomuni vakanananu na kena introduce taki na Juice Fiji? Juice Fiji, au, na tolu na yabaki sa oti au a farm, au a teitei tiko mai na noqu farm mai Waidra, i Kasavu. Au dau vaka makete tu i Suva, dau mai volivolitaki toka kina. Au cakava toka rua na yabaki, au sa qai nanuma meu tekivuna na Juice Fiji. Na gauna ya se yacana na Beulah Land. Beulah Land. Io, Beulah Land Juice. Io. Ia, a qai lako vakacava mai vei kemuni na nomuni vakanananu, nomuni sa tiko mai na makete? Io. Qai lako vakacava mai na nomuni vakanananu, nomuni tauyavutaka na Io, au a vakarorogo tiko ga na news ni vuqa sara na vei keda na iTaukei o Viti, na laurai na e dua na survey i vuravura, e laurai ni o keda i Viti eda tu sara i cake, vakatagedegede i cake na baleta na mate sureti, io, na mate ni suka. Io, levu vei keda era leqa tiko na veimataqali mate qo. Sa qai lako mai noqu nanuma meu tu veivuke mada ga baleta na, me baleta na veimate kece qo. Baleta qo vitu na yabaki sa oti, tauvimate o luvequ, a tauvi koya e dua na mate ni kuli. Oi. Au a qai nanuma mai kina meu tauyavutaka kina na juice qo meu a tovolea. Oi. Io, na vakanananu qo e vu ga mai vei rau na buqu. Rau dau, na nodrau dau caka wai tu vei keda, o keda da sotava kece mai qo na veimatavuvale vakaviti. Au mani tovolea oti e dua na macawa sa vakila o koya na veisau. Oti e dua na vula sa oti sara. Io, oti e rua na vula sa sega tale ni qai tarai koya tale mai na mate qo. Au qai mai raica, au qai mai cakava tale tiko na research, na mai Google taka tiko. Au qai raica ni mate kece qo e tekivu ga mai na kena bulabula, na bulabula ni noda davuibuco, se na our gut health, our immune system. Ko vaka na ka ga vitu qo baleta na COVID-19. Era tukuna tiko me baleta na noda immune system, immune booster. Io. Sa dina, na yabaki cava sa qai mai tauyavu kina na bisinisi qo? Juice Fiji se qai via dua tiko na yabaki. Io. Io, sa mai cicivaka tiko yani qo, au qarava tu na kena marketing na social media, na Facebook. Au vakavinavinakataka tiko na lewe i Viti, na o ira na support na, io, na nomuni vakabauta tiko na product. Io. Na nomuni cicivaka tu mai na na nomuni bisinisi qo, na Juice Fiji. E tiko na veitabana eso sa tiko kina? Io, oqo sa volitaki sara tiko vei ira na kece na supermarket, na New World Supermarket i Viti Levu, Vanua Levu. O Extra Supermarket, o Fresh Choice, o Carpenters, se o Max Value, o CJS i Nabua, vaka tale kina i Labasa. Wili kina o BL Naidu mai Sigatoka. Vuqa tale na sitoa lalai, e? Io. Sa ra stocktaka tiko na juice. Totoka vakaoti, totoka na noda rogo tiko na italanoa me baleta na Juice Fiji kei na veika eso ena rawa ni na kauta mai. Io, na namaki tale tu mai ena dua na gauna lekaleka mai qo, meda na qai tomana tale tiko yani ki na noda veitalanoa me baleta na Juice Fiji. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena Mai TV. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Juice Fiji ni mai tiko rawa, ka rawa tale ga ni ratou na mai, ena nodratou italanoa sa rawa ni mai vakavure bula tale tiko ga vei keda na sema tu mai ena bogi nikua. So na ka tu mada ga, Vasu, e? Io. Ena vuku ga ni wai ni vakarautaka. Rawa ni vakamatatataka mada ga vei keimami na mataqali wai cava so era veiwaki tu ena loma ni tavaya qo. Vinaka vakalevu Vasu, na loma ni tavaya qo e tu kina na meleni, na ginger, na painapiu, na maoli se na weleti, na layalaya, na beetroot, vata kei na beetroot, na moli, vata kei na warosi. E dina. Io. O koya na tagane sa tiko i loma qo. Io, o koya na tagane, io. Io, da qai vakasamataka ena veimataqali wai kece qo, e sega tale ni dua na wai e kau tani mai. E, na ka ga e kau tani mai na beetroot. Beetroot, e? Io. Io, na vu ni noqu digia na beetroot, baleta na ka e solia vei na yagoda, e. Io. Io, koya e vuqa na ka vinaka e cakava e yagoda, io. Koya au vu ni noqu digitaka kina, e, koya tamata sau levu toka. Io. E, mo volia e dua na kilo, e. E, io, ni volia e dua na kilo, na gauna qo na via tiko na 15 na dola. Dua na kilo. Io, me baleta ga na neitou inaki ni neitou veiqaravi. Keitou vinakata me ra qaravi kina o keda na itaukei. Baleta na noda bula. Io, baleta na kena ko ga na noda immune system. Io. Vakabibi ni o keitou ni tou sa kana. Io. Tou sega ni kana me rauta na veleti. Io. Keitou vinakata tale na ulunivanua. Io. Na veidelana. Io. Kena veitokai tu, e? Sa tou vinakata. Io. Kena ikarua tou qai kania na veimataqali kakana bibi. Io. Na dalo, na tavioka. Tavioka, io. Koya na keda kakana ena veisiga, e? Io. Io, au kila e sega ni dua na, o yau noqu raica vuqa na gauna qo, e leqa tiko na noda ikanakana baleta ni da sa kania tiko na kakana e kau tani mai. Io. E, koya e tau i pakete. Ko na kakana qo, koya e vakaleqai keda tiko. Io, koya na vaka na ka e yaco qo na COVID-19. Au kila e sa qai vakayadra tiko keda me da lesu tale vei ira na buda, vei ira na tukada. Nodra ikanakana, e, ra kana ga mai na qele. Na ka ga o keda buli ga mai na qele, buli keda na Kalou mai na qele. Koya me da kana mai kina. Koya au vakayagataka tale tiko ga kina na gone qo na warosi. Ni o koya e warai ni vakayagataki vakalevu, e. Io, koya e dua na ka e solia tiko o koya na vakasavasavataka na yago, vakaukauataka na ua ni yago, io. Au dau vakasamataka toka na, ko na wai qo na warosi. Io. Ratou soli tiko ratou na wekaqu mai Levuka. Qori, qori. Levu na gauna sa dau lako tu mai keimami veimoli toka vata kei ira na turaga tauvu, e. Marama tauvu tu ga. E, mai tau. O kemudrau me dua mada vei kemudrau na warosi. Ia, au nanuma de era dau veiwalitaka tu ga, e. Io. Da sega ni kila ni na veivuke vakalevu vei keda, e. Io. Vakabibi ena cakacaka, e. Io. Ena vakaukauataki keda na cakacaka. Io, e ka dina sara, baleta na cakacaka, na gauna qo, vuqa na kakana da kania, e vakamalumalumutaki keda. Io, io na ingredients, na ka kece e tiko loma ni tavaya qo, e vakasavasavataka mai na ketemu, na nomu davo i buco, vakabulabulataka. Io, na vukea tale ga na kaukaua ni nomu cakacaka. Mai na ka ga au dau makitaka tu na cakacaka e taucoko, e. Io, tautuba ni vale, loma ni vale. E loma ni rumu. Io. Ka vanua ya me da rai kina, e. Na bula raraba. Na bula raraba, io, bula raraba, io. Vei keda na iTaukei, dau vuqa na gauna da sini veitalanoataka tu na tabana, baleta na bula raraba. Eda veitalanoa, tabakidua tu ga na noda veitalanoa ena ka, io. Ira na sa bula mai valagi, ira ra veitalanoataka na ka kece e tu e savasava, e? Savasava, io. Io. Au vakabauta, io, ka dina, baleta ni dua na tikina eda dau malumalumu kina o keda. Io. Keda na iTaukei, ena kena noda dau kaya me, da kaya me tabu, e. Io. So na itukutuku e so, e, mataqali vata na noda vakasalataki ira na luveda yalewa. Qori. Na nodra lai tiko vata tale kei na tagane, e. Io. So na ka va e dau dredre vei keda meda vakadewataka, e. Eda kaya tu ni dua na tabu, e. Io, e dua na yasana e vaka e sogolataka o koya na noda tukuna na itukutuku ni bula vei ira. Io, da sini vukei ira kina, e. Rawa ni dua e tiko na leqa, da qai sega ni rawa ni da veiwaseitaka kina, meda veivuke kina. Io. Ena tikina ni vosa tu kina qori, ena yaga vei keda na bula vakaveiwatini. Vakaveiwatini. A cava na nomuni rai vua na so e dau, mataqali vata e so, e so na vakasucu, io, so dau dredre na vakasucu, e? Io. Baleta na tuvaki ni, io, yago loma. Rawa ni ra vakayagataka tale ga. Rawa ni vakayagataka, baleta na vaka ga au vakaraitaka tiko ni na cakacaka ni yagomu e tekivu ga na idini, qo na idini. Na idini, e? Io. Qo na idini naba dua na e bulia na Kalou. Sini dua tale na tamata mada ga ena sini rawa ni veisautaka na idini qo. Io. Kalou ga. Na Kalou ga. Qo ga o koya. O koya sara ga qori na qele. Da lesu tu ga na qele. Nuitaki keda da buli mai na qele. Meda lesu tale kina. Totoka voti na kena, au vakaraica toka na kena roka, au raica toka ni, sa rawa ni au raica toka ga kina na meleni. Io. Na roka solia. Io. Au raica toka vaka i botana, au sa raica toka kina na ginger, e. Ginger, io. Kena, io. Na layalaya, na kari, kari ni Viti tale ga tiko e loma qori, na turmeric, e. Au taroga vakalekaleka, vakacava na donumaka na COVID-19, bau so era tarai ira na mate qo, se era lako mai valagi na nodra mai maroroi tu na loma ni nodra itikotiko ni bera ni bau vakayagataka na wai qo? Au a deliver-taka tu ga vei ira na veiqaravi, ira na veiqaravi va, au a kauta e dua na, e vica na tavaya me lai soli vei iratou na valenibula mai Nadi. Vei ira na veiqaravi, ira na nasi, na vuniwai, iratou na mataivalu, iratou yadra tiko. Io. Vaka tale ga kina o ratou mai Navua, ira na veiqaravi tiko kea, ira na nasi, na vuniwai. Keitou a lai solia vei ira me ra gunuva. Me vaka ga na me vakaukauwataka tiko na nodra immune system. Se na bulabula ni nodra davuibuto, e? Totoka, totoka vakaoti ena noda mai rogo tiko na italanoa ena siga nikua, dua tale mada na noda cegu lekaleka ena Tali Magimagi ena Mai TV, me na qai tomani tale tiko yani vei keda na noda veitalanoa. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena Mai TV. Da vakavinavinaka vakalevu vei Juice Fiji ena vuku ni nona veiqaravi ka rawa ni kauta mai na wainimate ka tiko ga ena noda vanua, na veika ga ra solia na noda qase, kauta lesu tale mai, ka rawa ni na mai kauta mai me na mai valuca tale na mate sureti ka sa tara tiko na noda Viti ena gauna oqo. Vasu, vakacava na nomuni sa vakamacala tiko mai na wainimate, na ka kece era veiwaki ena loma ni wai qo. Ka vaka tale kina na ka era na solia. Ena vuku ni, ena gauna lekaleka ni soli tu mai kina na wai qo, a cava na veika e so, bau so era kaya lesu mai na kena yaga, na kena sa lai yaga tiko vei ira na wainimate? Io, io, levu sara na, e dua tiko na neitou page na Facebook, e yacana tiko na Juice Fiji Testimony. Kevaka o ni via raica na levu ni testimony se na nodra sa vakadinadinataka na kena vinaka vei ira. Ni gole ga na Juice Fiji Testimony. Io, e tiko kina na kena, e so ra video, era video, so na video tiko kina. Io, so ra vakamacalataka ga mai na kena vinaka vei ira. Io. Mai na so mada ga era sema tu mai qo, era sega ni sema rawa tiko na monalivaliva, e vakabibi o ira na qase. Io. Rawa ni o ni talanoataka mada ga vakalekaleka e vica, e so ka ra sa vakadinadinataka mai na mate tarai ira, se na mate tarai ka lai vakavuna sa nodra lai vakayagataka qo, sa lai yaco na bula. Io. Dua na turaga, na mate ni dua na turaga, turaga ni koro. Dau security tiko i na Modern Furniture. Dua na siga au a raici koya ni dau taubale o koya vaka e mate tiko dua na yasana. Sa dua na au raici koya ga, au mani tara ga dua na tavaya, au sega ni taroga e cava e, au tara ga dua na tavaya, au tukuna vaka, i mataqali, ni kauta ni lai gunuva qori. Lai kauta o koya lai gunuva, qai lesu mai, sa qai mai talanoataka o koya na leqa a tauvi koya, a tauvi koya tiko. Dau tukuna o koya ni na dau mosi tiko dua na yasa ni uluna, e. Ia na kaukaua ni mosi ya koya lai vakavuna tiko kina me sa dau taubale, sa dau vaka e sega ni taubale vakadodonu, sa lai, qai tukuna o koya ni sa vukei koya sara kina. Io, au qai vakamacalataka ga vua ni na ka kece baleta ga na noda ikanakana. Na kena bulabula na davuibuco, e. Io. Ko ga au dau wasea tiko vei ira na lewe i Viti. Da qarauna na noda ikanakana, da qarauna na ka da kania, da kana ga mai na were, da lesu ga na nodra ikanakana o ira na noda qase. Baleta na mate. Ni ra sa bula mai kina. Ra bula mai kina, ra bula balavu, ra tamata qaqa, ra tamata kaukaua, tamata lelevu, ra tamata rawa ka. Io, na ka kece qo e tiko ga mai na were. Io, naka. Qai da raica vata kei na veika eso e tarai Viti tiko na gauna oqo, e. Ena veimate eso, na veimate duidui sa tara tu mai na noda vuravura na gauna oqo. Io. Ia, kevaka eda na vakadeitaki keda tiko e vaka na ka era sa bula mai kina na noda qase mai liu. Io. Ena rawa ni da na dei tale kina, e? Io. Koya sara ga qori. Koya au dau tukuna tiko, ira na noda qase e liu, na mate sa vitovitu qo, e sega ni, e vuqa vei ira sa yabaki 80 sa ra qai, sa qai tauvi ira mai na mate vaqo, baleta ni sa malumalumu ga na nodra immune system, e. Koya na mate qo na COVID-19, e tukuni tiko ni affect-taki ira se e tarai ira vakalevu ira na gone, baleta ira se qai bucini tiko na kena, nodra gut health, e. Na nodra cava qori, na nodra immune system, io. Ira vata kei ira na qase sara. Io, sa lai malumu. Io, na gauna qo sa sega ni wasea tu na mate na yabaki ni bula. Io, gauna qo yabaki 20 sa ra mate ni uto tiko. Yabaki 30 sa ra stroke tiko. Na yabaki 40 na mate ni suka sa veitauvi ga va, io, sa sega ni wasea na yabaki ni bula. Io, ena vuku ni, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni mai tasereka tiko na wai qo, e. Ka sa vakatokai tu qo me Juice Fiji. Rawa ni o ni veivakadeitaki tale ena veitabana eso, vei ira eso era na vakatataro tiko mai baleta na wainimate. Na veitabana eso rawa ni ra lai raica kina na wainimate qo. Io, na wainimate qo e volitaki tiko na vei supermarket taucoko. Io, supermarket taucoko e Viti. Io, gauna qo sa tekivu gole yani i Niusiladi, i Australia, ra kauta tu ga na lini, io. Sa qai, e tiko na nomuni vakanananu me yaco na gauna me sa tiko tale ga na veivanua eso mo na volitaki kina i vanua, io, sa tiko na vakanananu. Io. Ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa ena siga nikua, e tiko eso na vinakata mo na vakavinavinakataka ena vuku ni kena tarai cake mai na tabana oqo. Io. Na vakalevu, taumada au vakavinavinakataka na vasu, na nomuni veisureti. Vakavinavinakataka na Mai TV. Au vakavinavinakataka tale ga na o ira na noqu stockist, o ira na veisitoa lelevu, veikabani lelevu ko era sa stocktaka tiko na product. Vaka tale ga kina rau na veitamani o mai na Fresh Shack, na o ratou rau Richard vata kei Sean Chow, nodrau matavuvale, nodrau, baleta na gauna oqo keitou sa tiko mai na factory mai kea, mai na Fresh Shack. Io, naka. Dua ga na nomuni vakasala ni bera ni qai mai cava na nodaru veitalanoa ena siga nikua vei ira na lewe ni vanua ka ra vakamuri tiko mai, ka sa ra dau vakatataro tiko mai me baleta na wainimate oqo. Io. Noqu vakasala ga me vaka ga au dau, vaka ga au tukuna tiko, me da qarauna na noda ikanakana, da qarauna na ka da kania, mo kila tiko na ka o kania. Ni o raica na, ni o viagunu juice, mo kila na cava e tiko loma ni juice, levu ni suka tiko kina. Se o via dolava dua na kakana e tiko na pakete, mo kila na ka e tiko e loma, na masima, na, io. Io, koya sara ga na ivakasala, io, naka. Ia, sa vinaka, au vakabauta ni sa mai toboki keda koso na gauna. Ka au vakavinavinaka ena vuku ni talanoa sa da mai rogoca na siga nikua, sa na rawa ni na vakavure bula vei keda na vakamuri tu mai na Tali Magimagi, vakabibi ena noda mai rogoca ena kena mai tasereki, tali magimagitaki vei keda na italanoa na kena caka, ka vaka tale kina na veika ena rawa ni solia na Juice Fiji vei keda. Ka rawa ni da vakadinadinataka ni da raica na ibulibuli kei vasu ni turaga momo qaqa kaukauwa. Ka au vakabauta ni na gunuva oti na, o tovolea mada na juice qo, ni na gunuva oti na juice qo, kau kila ni na rawa ni na kaukauwa me vaka sa vakaraitaka tiko vei au o noqu vasu. Kevaka o vinakata mo Superman, vinakata mo Batman, vinakata me o Iron Man, se o cei ga, sa rawa ni o na rawata ya kevaka o gunuva na juice qo. Nuitaki ni da taleitaka, da marautaka tiko na noda veitalanoa siga nikua. Vinaka vakalevu vasu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veisureti. Vinaka. Sa koya na noda porokaramu ena Tali Magimagi ena siga nikua, ena macawa oqo. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.